Aqda, Zaq, Saflar Yawshawr-euq arnavlar lafkhoer, Aqmeq. Aqpoeq Miqyaer nawmaf nae bijawr-eu yawq, nawqha nae jir bijawr-eu yawq, kuirlaf Yorhaq nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq jawrbar-or. Nawqha-anr khanqsaer bijav yawq. Kuirlaf Yorhaq nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, keuvdav yawhuiq 10, yawnyir 22 nae 30 keuvni. Khoerngae, lawrnaeq-euq arnan keuvlar-euq mae. Tsanqgav yamqjir pyeuf-euq mae. Yeqsur Sawrlaqmanq laer myanr taq-euq uqduq tanqnymr-euq pyavkhanq-anr ir ir lar lar-aer canluf mae. Yurdav tsawrhaq deuq aqyawf-euq jawqjawq-aer uiqlar haw narhaq-euq, Armyan keuvni ngamaf-anr khoerjeq heujeq maqbi siqni bi lofluf te. Nawr Maeqsirya ma-iq dawrcoeni ngamaf-anr aernaeq laf yawq laer aerlar-euq mae. Ngar nawmaf-anr aernaeq dzeur shaw ma. Aerkhawf, nawmaf maqdzan coer-a. Ngar ngaq Da-euq tsawrmyanr lafkhoer mrluf-eu mrmyawq deuq, ngar aqsurghaq nga laer aerluf-eu mae. Aerkhawf, ngar aer dzeur-euq lof-aer nawmaf ngaq-euq yawrmaf maqngeur-eu mirnae ngaq-anr maqdzan-a laer Yeqsur aerkhof naeq-euq mae. Ngaq-euq yawrdeuq-aq, ngaq-euq dawq narhaq haw, aqyawfmaf-anr khawf ngar siqnya-eu ma. Aqyawfmaf ngaq-euq maeqnan caw tae-eu mae. Ngar aqyawfmaf-anr mqmaq maqbyav yazir daef-eu jeq bif-eu ma. Aqyawfmaf tiqjawr-ir maqya luf maqya pyav-ir-a. Aqyawfmaf-anr ngaq-euq aqlaf-anr nae khawf tiqghaq-iq maqkhoeq lar nya-a. Aqda Miqyaer ngaq-anr biflaf-eu deuq-aq, yawqjeq yawqnan taf-aer ghaq mr dzaeq-eu mirnae, Aqda aqlaf-anr nae tiqghaq-iq maqluv geuf nya-a. Aqda Miqyaer hawr-eu ngar tiqghaq taef-aer pyeuf-eu ma laer Yeqsur aernaeq-euq mae. Heu-aq, jawrbar Yeqsur Kiristu-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mae. Kiristu-or, nawqha-anr ciqhuiq ciqmanr jeq bijav-eu yawq. May the words of the gospel wipe away our sins. Shirsanr-anr Baoq khanqsaer nae ghaqler haw ghofdaef lar-euq Yeqsur Kiristu-euq Parsqa guiqlanq yawdzanr, zaqlanr ghofdae aqyuif aqnyir maernmr tsawrcawq deuq yawqha navluf naeq-aer javluf laer Aqda guvdawq guiqlanq shar-awr nae dawqcawq puq ma. Iqnan Parsqa jawrnan oeqjawr-eu jawrnan dzeur nyiq nan ngae nan yagui-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq pyeuf-eu Yorhaq geudeuf yawhuiq 10 yawnyir 22 nae 30 keuvni gui ghae-euq ma. Aqdui dzeur yaq jawrnan ngae nan aertaq lof-aer, aqdui aqma saqsaqnaq Katolikaq aqyawf khof yawf Parsqa jawrnan oeqjawr yawqjawr teu-anr, yawrbo yawsanr yawmuiq-eu jawrnan laer myanr taq-a laer aernaeq-euq, yawrbo yawsanr yawmuiq-eu jawrnan laer myanr taq mirnae, aqdui-aq aqjeq ghae taq-a. Yawrbo yawsanr yawmuiq pyeufnya paq-aer yadaef yamr lof-aer, aqdui-aq yawr yawmuiq pyeufnya paq-aer jirni yacaw tae nya, yanarhaq geuf nya, yamr caw nya laer jirni-euq aer yaq dzeur-euq ma. Lawr, Yeqsur Kiristu aqjeq aer-eu nya laer nar nar, aqyawf-aq yawrbo yawsanr yawmuiq tiq ghaq-euq daefjeq daefkawv aqjeq dzer la laer aqdui-anr maeqnaeq sawr naeq le. Lawr laq, yawrbo yawsanr yawmuiq-eu daefjeq daefkawv-aq aqjeq dzer nga laer ngeur nar, yawr-anr tiq mawr tiq mawr-aer tsawrmyanr nae tsawrmyanr nae siqnya le. Aernaeq-euq yawr-anr lawr laq, aqyawfmaf aqjox yadaef la, aqjox yamr la laer-euq maeqnaeq sawr naeq le, sheuqghae naeq le. Aernae yawr aer-eu teu-aq, aqmyan khawfni-euq aqdui aqcawq-anr maqcae-ir nya mirnae, aqcawq aqyawfmaf-anr caelar nae jawr tiqjawr, khaqyuiq khaqlaq smrkhoeq tmrjeq deuq lar hawr nae, aqyawfmaf-anr khoeqlar-eu laer, joelar-eu laer, diqsaef lar-eu laer, kawfdzaq lar-eu laer, lar nae jawr tiqjawr jirni, aqyawf yawrdeuq gharduq aqyawf lawr laq arkaq pir nae shirdan baq-aer ghae nar, shirdan peuq le laer aertaq le. Lawr, teumirnae jirni Parsqa aryamq teu-aq, Yeqsur Kiristu aqyawf nae ngaeq yadawq-awr nae, aqyawf nae-euq maeq yaf-euq teu, aqyawf nae maeq yadawq-awr nae, aqyawf nae mr-euq teu tiqgar maqdur ler nga lor laer, aqdui-aq bimawr-eu jeq pyeuf le. Lawr laq, aqdui-aq gharduq aqyawf shirdan-euq le. Lawr laq, aqdui-aq gharduq aqyawf shirdan-euq le. Teumirnae jirni-eu lawr, Yeqsur Kiristu aqyawf ha nae ngaeq yaf maeq yaf-eu teu-aq, bi narhaq muiq gharduq taef-aer ngaeq yaf maeq yaf maqngeur. Aqdir dirma-aer aqyawf mrmawr sharmawr-euq gar, aqdui ghaq-anr bisiq lar, biduq lar, bimar lar, bimawr lar-eu jeq pyeufle. Arlawq, teumirnae Parskaq aryamq teu-aq, yawqyawq yamq navmaqtser aqdui-aq laqkhaq caer-eu aryamq pyeuf-a laer, aqma saqsaqnaq Kaqtawrliqkaq aqdui-anr lawrlaq bi shar sawr-eu aryamq pyeufle, lawrlaq bi noeqdov lar aryamq pyeufle, yawqjawr navluf nuima lafkhoer tov pi taq-anr nae bijawr-eu aryamq pyeufle. Teumirnae jir ni aqdui-aq Parskaq aryamq jir-euq khawfni, aqdui aqjawr nav nga nan keuvlar nar, yawqjawr navluf uqduq tiq nymr li li-aer uqduq tanq guiqlanq bi shar ler-eu teu, aqjeq janr mirnae nga laer ngeur nar, khoergar bi noeqdov lar mawf mirnae, khoergar bi siqlar mawf mirnae, khoergar aqdui haq bi mr caw bi shar caw mawf mirnae-euq aqdui haq pyeuf-eu jeq pyeuf ma. Aernae-euq haeq gar iqnan lawrlaq Yeqsur Kiristu-anr le hawr nae lawr, aqmyan khawfni-euq nawr Maeqsirya ma laq laer narhaq ler-euq tsawrhaq-euq deuq, heudeuq-aq diqdirmar lawnmr aqyawfmaf yawf aqjeq nga laer ngeur nar, Yurdav tsawrhaq-euq zanrmaeq-eu aqyuif aqtsu laer armyanr-aq pitaq-euq nga. Armyanr pitaq ngaq laer-aq, aqdui dirmaq-aer Miqyaer nae bi oe-euq ghaq-anr mar-aer maqjan ni Miqyaer gar mrle laer aqdui-aq aer-eu teu tsaq mae lor laer jir ni shar sawr haw-awr lawrlaq, aqdui-aq Miqyaer-euq gar mrle laer nae Miqyaer nae bi oe-euq ghaq-euq mr-aq, aqdui-aq lafmaqdaq-eu teu-aq, yawqghaq yawqghaq jaqmyawf myawf maershuir shuir luf-eu jeq, yawqghaq yawqghaq aqdui-aq lavcawv lavpyav-eu jeq, yawqghaq yawqghaq yawbanq yawlaeq jeq mrluf-eu jeq maqngeur-a lor. Aqdui lawrlaq, bawleq-anr gar mrle laer nae, bawleq-eu zaq-anr aqdui-aq yawzeu maqbaw, bawleq zaq-anr aqdui-aq nuijan maqtaq le laer ngeur nar, taq mae lor laer. Aerkhawf ni khoernmr aqdui lawrlaq daeqcaev nae aer taef le. Tiqpov-aq nar bawleq-aq yawmuiq nga nae-aq zaq maqmuiq jir ni pyeuf nya nmr. Aerkhawf ni nymq-mr-aq Yeqsur Kiristu aqyawf ha maqmuiq-eu maqpyeuf nya de. Miqyaer-aq yawmuiq yawdzaq yawtsaq-awr dawr pyeuf lof-aer, Yeqsur Kiristu jir Miqyaer nae bi-euq mirnae, Miqyaer-euq nuinoeq nuidmr tiqdanr tiqlof ni mr-eu ghaq pyeuf le. Teunav ni mrmuiq, teunav ni mrmuiq sharmuiq, teunav ni mrbyan sharbyan luf, teunav ni mrmawr sharmawr luf gar keuvni, Yeqsur Kiristu nawr kakhof yawsanr ma lor laer, kakhof ghaq ma lor laer ir le nae narhaq ler-eu deuq gar teu-aq, aqmyan khawf ni aqyawfmaf aqyawfmaf lawr, Miqyaer-euq gar mr ma laer teulof aernaeq maqngeur lar nmr. Heudeuq-aq lawrlaq, Miqyaer Aqda poeq Miqyaer nae Yeqsur Kiristu-anr bif lef-eu, Yeqsur Kiristu-euq yawrdeuq lafkhoer maqur tsawrhaq laer, Yeqsur Kiristu byacaevni aqyawfmaf-anr aernaeq nya. Heudur ni-euq tiqpov-aq nav dui ha, Miqyaer gar mr le, Miqyaer gar mr le laer, haqmae dawq aqyawf narhaq muiq paq-aer, haqmae dawq aqyawf mar nuikhanr shirlar paq-aer ngaeq-eu nga. Aerkhawf ni aqdir dirma mr keuvlar nar, Miqyaer armyanr dae-a dae-a pitaq-awr nae, mr keuvlar nar yawqha nuikhanr yawqha mr, yawqha nuima yawqha mr, yawqha daefmawf luf yawqha daef, yawqha janrmawf luf yawqha janr laer janr janr-euq Miqyaer-anr aqdui-aq lawr, maershuir shuir-eu jeq pyeufle. Khoerdur ni-euq Miqyaer nmr maershuir maqshuir nya. Aerkhawf ni aqdui-aq Miqyaer maqngeur-eu tsawrhaq yawkaq-anr aqdui-aq maershuir shuir-eu le. Tiqdeuq-aq nar, ur, Miqyaer armyanr aer ur nya laer ngeur nar, ur, Miqyaer-euq gar mr tsawrhaq mya, Miqyaer jan tsawrhaq mya, Miqyaer-euq dawqkawq maeq-eu mya laer aqyawfmaf haeq teulof noeq taef nga maqngeur lawrlaq. Nymq-mr sarkaq jaqmyawf maershuir yawq-anr myaq le. Teumirnae aqdui-aq heughaq aqjox maeq-eu nya, heughaq mae lof-aer aqdir mrluf-eu gar lor laer, aqdir caw tae luf nga lor laer, aqdir daef caw luf nga lor laer, aqdui-aq yasiq nya-eu jeq pyeufle. Maqngeur le laer ngeur nar, nymq-mr sarkaq Miqyaer armyanr ghoe-awr nae aqdui-aq jaqmyawf maershuir ghawqmyani jawr le. Teumirnae lawr, Yeqsur Kiristu jan zaqlanr ma laer armyanr dovlof-aer nga ler-aq, Yeqsur Kiristu-euq yawr lafkhoer maqur ni daefluf-eu Yeqsur Kiristu jan tsawrhaq deuq ghawqmyani jawr-eu nmr. Heumirnae iqnan aqdui-aq yashar sawr-aq jeq nga laer ngeur nar, aqdui ha lawr lawrlaq, Yeqsur Kiristu jan-eu zaqlanr ma laer aer gar nae, aqdir dirma aqdui-aq mrcaw sharcaw luf-eu, daefcaw luf-eu, aqyawf yawr lafkhoer aqdui ha lawrlaq ur-eu yawr aqmar mar ma lor laer maqngeur nar, aqyawf-euq yawr lafkhoer ur-eu armyanr ma laer noeq-ir nae taef-aer, aqdui-aq nuikhanr noeqshir noeqshir jawr nae, aqdir dirma aqdui-aq daefjeq daefkawv deuq gar teu-aq, aqyawf naeq-aer maqtaf maqtsaq ni daefluf le lor laer aqdui-aq shar sawr kar-eu. Aqpoeq Miqyaer nawmaf nae bijawr-eu yawq, nawq-a nae jir bijawr-eu yawq, yawqjeq yawqnan nya Aqpoeq Miqyaer, Aqda, Zaq, Saflar Yawshawr, nawmaf-anr dawq ngaeq bi ghae naeq-awr nae, maqmuiq maqdzaq nar-eu gawr-eu shaqzanq mr jeq, nuima nyir nuima cawv-eu jeq, guvgav-eu jeq, lawqhaw shuirhaw-eu jeq, myawfdzaq shuirdzaq-eu jeq, coerdzaq khoeqdzaq-eu jeq, ircuf miqdzaq dzaqlaer gui, shaqzanq yawqjeq yawqnan luf nae bidzae-ir naeq yawq. Aqmeq.